membahas tipe-tipe batuk. 1. Biasa. Yang kedua, batuk lebay. Yang ketiga, batuk jaim. Enggak. Yang keempat, batuk cewek. Yang kelima, gak jadi batuk. Yang keenam, batuk simpanan. Yang ketujuh, batuk dibuang. Yang kedelapan, batuk dikasih orang. Yang kesembilan, batuk paduan suara. Yang ke-10, batuk bersama. Action. Batuk. Yang ke-11, batuk bilang-bilang. Hey guys, gue mau batuk dulu ya. Yang ke-12, batuk sambil nangis. Yang ke-13, batuk sambil ketawa. Yang ke-14, batuk sambil jatuh. Aduh. Yang ke-15, batuk latah. Ayam. What's up, guys? Kita sudah buat video-video yang bakal bikin kalian ngakak.